Wel, fel ydych chi'n gweld, dwi wedi colli rheolaeth llwyr ar y gwely yma. Ond ch'mo' be', dydw i'm yn meindio. Dwi wrth fy modd efo'r blodau i gyd. Sbïwch ar y blodyn mint pinafal 'ma fan 'yn. Ma' n'w jyst yn edrych mor ddeniadol. Fedrwch chi gasglu nhw ac yn hytrach na blode ar ganol y bwrdd, pam ddim defnyddio perlysie ynde? Hefyd fedrwch chi i'w rewio, i'w roi o mewn diod o ddŵr, ond dwi'n mynd i gasglu chydig ohono fo. Dy fo efo fi. Mae defnyddio perlysie yn ffordd wych o ychwanegu blas a fitaminau holl bwysig i'ch bwyd. Allwch chi roi nhw yn y bath hyd yn oed. Mae 'na amrywiaeth o ffyrdd fedrwch chi ymestyn tymor perlysie, felly mae rhewi yn un ffordd hawdd a syml. Rhywbeth arall fedrwch chi wneud ydy tocio'r planhigyn reit i lawr i'r gwilod, a dyna'n union beth dwi wedi wneud efo'r balm lemon draw y manne. Fedrwch chi wneud hynny hefyd efo'r oregano, ond ffordd arall i ymestyn y tymor ydy i'w sychu nhw. A mae'r rosmari yn un o'r planhigion a'r perlysie yna sy'n licio i sychu yn berffaith. Dwi wrth fy modd efo'r arogl yna. Un arall ydy'r teim. Ma' hwnna'n hyfryd hefyd. A sage. A mae'n hynod o hawdd. Peth sy'n bwysig i gofio ydy bo' chi angen 'u casglu nhw ar ddiwrnod sy'n sych, fel bod y perlysie yn sych yn barod a ddim o gwbl yn damp. Wedyn dwi jyst yn tynnu y dail gwaelod i ffwrdd, clymu efo chydig o gortynnu fedrwch chi ddefnyddio'r huban. A wedyn mae isio gneud yn siŵr bo' chi'n hongian nhw mewn lle sy'n cael digon o aer a ddim yn damp o gwbl, felly mewn gegin neu stafell gefn sych. A dyna ni, rheina yn barod i'w sychu. Ffordd arall o ymestyn bywyd y perlysie dros y gaea ydy codi nhw a'i potio nhw, fel dwi'n gwneud efo'r nionod syfu sydd wedi hau hunain yn fan hyn. Un o deulu'r alium ydy'r rhain wrth gwrs, fel garlleg, nionyn a cennin. Maen nhw'n llawn fitamin E, vitamin A, calsiwm a potasiwm. A dyna ni, does am rhaid i berlysie orffen yn yr ha. Mae 'na lwyth o ffyrdd gwahanol fedrwn ni ymestyn i tymor nhw. A gyda lwc, fe gennym ni bentwr o berlysie i roi blas ar 'yn bwyd ni dros y gaea.